عسلامة، مرحبا بكم في épisode جديد de la Minute Geek على Actuoto. اليوم باش نحكيو على système d'infodivertissement de chez Suzuki. Alors لهنا عندنا écran tactile, entièrement tactile, فيه 4 touches tactiles, il n'y a pas de bouton, il y a pas de bouton physique, plus la touche تاع ال volume اللي نتعلي بيه وتوطي بيه. Sinon, عندنا 4 icônes. لهنا عندنا la première icône اللي هي la radio. La deuxième icône, c'est tout ce qui est téléphone, appel, journal et tout ça. Troisième icône, c'est média. Si notre téléphone est connecté via Bluetooth, donc ندخلو média باش نلقاو les musiques نتاعنا. و la quatrième icône اللي هي تابعة tout ce qui est Apple CarPlay, Android Auto et bien évidemment MirrorLink. Sinon, لهنا عندنا la touche Home. لهنا c'est la touche تاع la boîte vocale. بالطبيعه كي باش نحطوا التليفون نكونيكتيوه ب Android Auto ولا Apple CarPlay باش pour le GPS, donc c'est ce bouton là pour la boîte vocale. Sinon, لهنا عندنا le troisième bouton اللي هو réglage. لهنا juste réglage général, tout ce qui est écran, langue, le réglage نتاع sono et de l'horloge, bien sûr. Sinon, نرجعوا لهنا ال bouton home، ندخلوا لهنا la radio. باش نبداو نفصل لكم بال radio. La radio, لهنا نختاروا ال fréquence اللي نحبوا عليها وباش نسجلوها juste نقعدوا ننزلوا pendant 5 secondes ولا 3 secondes على la station اللي نختاروها, que ce soit 1 2 3 4, jusqu'à 6 stations on peut enregistrer. الحاجه الباهيه اللي عجبتني اللي اي icône ندخلوا لها ديما باش نلقاو l'icône média، ديما باش نلقاو les trois icônes الاخرين اللي يظهرونا في ال menu principal نتاع l'écran اللي هما média, téléphone و connectivité كيما قلت لكم Apple CarPlay, MirrorLink و Android Auto. Alors هذايا pour tout ce qui est radio. حاجه اخرى باش نقولها لكم اللي هي ال réglage. Alors, ال bouton réglage هذايا كل ما ندخل l'icône, il se transforme en réglage نتاع l'icône هذيك. كيما لهنا par exemple la radio، كي ننزلوا réglage واحنا في l'icône radio باش تجينا réglage تاع sono, bien évidemment، ونوريو est-ce que اسم الراديو يتحط ولا لا و l'annoncement du trafic. كيف كيف نمشيو لهنا par exemple انا تليفوني تاو connecté على le système لهنا directement via Bluetooth، ننزلوا عليه كيف كيف. Bon, لهنا عندنا les appels, les contacts وبالطبيعه باش نكلموا شكون. ولهنا كي ننزلوا réglage par exemple في التليفون، est-ce que نختاروا la sonnerie نتاع التليفون ولا نتاع الكرهبة كي يجينا un appel. Sinon, لهنا في ال média، ال média نختاروا est-ce que احنا عندنا une carte SD، خاطر ال système تاعنا يقبل une carte SD ولا بلوتوث ولا auxiliaire و USB. بالطبيعه كان عندنا flash disque نحب نحطو فيه غنيات ولا حتى des films DVD، خاطر ال système تاعنا يخدم يقبل des DVD, lecteur DVD. Sinon, لهنا عندنا la quatrième icône اللي كيما قلت لكم هي Android Auto, Apple CarPlay و MirrorLink. Donc انا شنو عملت لهنا؟ J'ai connecté الخيط نتاعي لل USB نتاع الكرهبه وتوا نحطوه في التليفون ونلاحظوا اللي المنيو نتاع التليفون نتاعنا, il va directement se projeter على l'écran نتاع الكرهبه. كيما قلت لكم لهنا ولات عندنا directement Apple CarPlay. حاجه اخرى عجبتني اللي هي ال bouton الوسطاني هذايا، la petite étoile، كي ننزلوا عليها c'est un raccourci, que ce soit باش تبدلوا الغناء ولا ال radio, les contacts نتاعنا وال journal d'appels نتاعنا. ولهنا كنحبوا بالطبيعه نديكونيكتيو التليفون اللي حطيناه ب Apple CarPlay ولا Android Auto. Alors لهنا باش نعاود نكونيكتي تليفوني puisque انا ديكونيكتيتو من l'écran. Voilà, directement, جاني. Bon. Donc, Apple CarPlay هذه هي ال projection تاع التليفون. وكيما قلت لكم في الفيديوهات السابقين اللي راهو ما يعطيناش les applications الكل نتاع التليفون، هذا باش ما يقلقش ال conducteur نتاع الكرهبة. Bien sûr, يعطينا les applications de base اللي هما téléphone, musique, GPS تاع التليفون، les messages، Google Maps بالطبيعه كانك صاببها في تليفونك تجيك وتعطيك زاد Spotify, Waze, WhatsApp، معناها tout ce qui est applications de base. ولهنا عندنا les raccourcis. raccourcis نتاع les applications les plus importantes نتاع التليفون، اللي هي directement le plan لهنا والتليفون لهنا وال musique لهنا، وبالطبيعه يعطيك ال réseau والوقت. ونرجعوا directement من الاول، هو كيما في التليفون نتاعنا عندنا le bouton نتاع ال menu principal direct يرجعنا لهنا. Alors, qu'est-ce qu'on va tester aujourd'hui? On va tester le GPS pour choisir une destination, par exemple باش نقول له la station service la plus proche. Juste ننزل على ال bouton هذايا نتاع ال boîte vocale ونقول par exemple la station service la plus proche ولا le restaurant le plus proche. Par exemple, aujourd'hui, on va tester، نقولوا le restaurant le plus proche. Le restaurant le plus proche. L'option la plus proche que j'ai trouvée est Red Car. Voilà. Avenue de Carthage, هذا un restaurant. Sinon, نمشيو لل bouton réglage. في ال display بالطبيعة نجمو، لحظة بركة، le display نقويو luminosité ولا نقصو فيها نتاع l'écran. Est-ce que نحطوه mode jour ولا mode nuit؟ بالطبيعة باش ما يقلقش العينين، بالطبيعة في الليل لازم تحطو mode nuit. Sinon, عندنا لهنا عندنا l'horloge نتاع الكرهبه من الفوق، وكيما قلت لكم وين ما ندخلوا الكل icône عندها ال réglage نتاعها. لهنا بالطبيعه في Apple CarPlay نوليو ال bouton هذايا، كي ندخل l'icône تاع Apple CarPlay نوليو ما عادش نجمو نستعملوا ال réglage، بالطبيعه خاطر يولي projection نتاع التليفون على l'écran نتاع الكرهبه. Sinon, هذه هي كانت la minute geek على l'écran نتاع Suzuki Swift. Sinon, à part ça, باش نعمل لكم petit résumé. L'écran فيه الحقيقه il est très facile à l'utilisation. انا الحقيقه جربته، ما عنديش درجين قاعد نجرب فيه و déjà فهمته الكل. Il est pas vraiment difficile, c'est très simple. عندنا 4 icônes plus les trois boutons, les trois touches tactiles اليوم على اليمين، ولهنا ال volume اللي تعلي بيه وتوطي بيه. وحاجه اخرى باش نقول لكم، ال bouton هذايا الفوقاني اللي يسكر به l'écran، un seul clic يعمل mute، déjà تشعل لك mute لهنا، وكي نقعدوا ننزلوا pendant 3 secondes يسكت complètement l'écran. C'est tout ce que j'ai à dire اليوم في l'écran نتاع سوزوكي. ان شاء الله نتقابلوا في d'autres épisodes تاع la minute geek، نحكي لكم على كراهب اخرين. اقعدوا معنا. N'oubliez pas de vous abonner على ال chaîne نتاعنا وتحطوا le petit pouce bleu على la vidéo et merci.